Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos jätkame ruumilise planeerimise lähteülesandega. Infraworks tarkvaras käib uue või lisainformatsiooni sisse toomine, kas siis failist või teenusest, läbi Data Sources paletti. Ja leiame selle Manage ja siin on Data Sources. Teen selle klikki, mis järel kuvatakse mul omaette palett. Loomulikult ma saan seda paletti nihutada vasakule paremale teisele ekraanile. Hetkel minu eelistus on, et ta jääb mul siia paremale poole, hetkel siis alati nähtavale. Ja ma näen, et Infraworks tarkvaras on need andmed jagatud andmegruppidesse. Need andmegruppe me siin ise niiviisi muuta ei saa või ümber nimetada ei saa, vaid vastavalt sellele, kust me midagi siia projekti laadime, lisame, siis vastavalt sellele ka luuakse uusi andmegruppe. Näiteks hoonetel, buildings on omaette grupp, coverage area on sellised lisaalad, näiteks roheline ala siin on kui coverage area. Olukorras, kus me tahame midagi täpsustada, täiendada olemasoleva aerofoto peal, siis saab seda teha coverage area töövahendiga. Aga hiljem me näeme, et seda kasutatakse ka näiteks sõiduteede täpsemal esitamisel. Ground imagery on siis just see satelliit pilt, railways, kui me kasutame siin raudteid, eksisteerib raudteed. Hetkel see tuleb meil ilmselt siit Nõmme poolt sisse, sellepärast me seda sisuga siin hetkel natukene näeme, et muidu seda meil siin ei tohiks olla. Seda komponenti siis antud juhul või komponendi gruppi. Siis on sõiduteed, maapinna mudel, terrain, näeme, et on elevation, see on siis kõrgusmudel, kõrgusandmete mudel, ja water areas, antud juhul siis erinevad veesilmad, mida me näeme siin. Ja Infraworks siis on automaatselt neid eeldanud jällegi satelliitpiltide pealt, nii et seetõttu need ka siin eksisteerivad. Nüüd, kui ma peaksin soovima mingit infot näiteks ära peita, siis saan seda teha kahe põhilise, ütleme siis, dialoogi vahendusel. Ja selleks ma klikin siis Model Explorer nupul, Manage Model Explorer, mis avab mulle jällegi omaette paani või paletti. Panen tähele siis, et ta lisas selle hetkel siia samasse, paremasse poole. Saan liikuda siis Data Sources, Model Explorer. Või kui ma siis ühte või teist ei soovi, saan ristist kinni panna. Ja siin Model Exploreris ma näen jällegi sarnaselt Data Sources paletti olemusele, et informatsioon on jagatud erinevatesse gruppidesse. Siin ma näen juba ka Point Clouds, millega me puutume kokku. Siin ma näen ka erinevad pinnaobjekti kihid, layer mõiste, aga näen ka näiteks Structures sektsioonis Buildings. Ja kui ma näiteks siis klikin Buildings rea peal sellel kollasel lambipirnil, siis ma näen, et kõik minu hooned peidetakse, sest nad kuuluvad kõik ühe gruppi alla. Klik uuesti lambipirnil ja kuvatakse taas. No me ei hakka kõike neid sätteid siin praegu läbi käima, saan muuta näiteks värvitooni, kui on midagi esile tõstetud, aga Model Explorer on siis üks keskne koht, kus ma saan informatsiooni peita osaliselt või ka lukku panna, et kogemata seda ei saaks näiteks valida ja midagi sellega ette võtta. Lisaks on mul kasutajaliideses oluline vaadata veel ühte paletti ja selleks on endiselt siin Manage ja Surface Layers. Klik sellel, kuvatakse jällegi omaette palett Surface Layers ja siit ma leian enne kõik pinnaobjektiga Terrain Surface ja sellega seotud ka satelliitpiltide vastavad read, nii et on siis võimalik sulgeda näiteks olemasolev satelliitpilt, panna see siit lambipiirnist kinni, imagery, ütlen apply, võimalikesti laadimine, pinnaobjekt jääb endiselt alles, aga see siit ühe taolise tooniga. Ja kui laadimine on lõpule viidud, siis antud juhul sellest vaatest paistab ka paremini kätte, kus on näiteks need coverage area, kui see peaks olema mingil hetkel oluline. Ja muidugi siis ka veesilmad on endiselt eraldi nähtavad, sest nad on eraldi komponendid, objektid. Seega ühel hetkel, kui me toome sisse näiteks maa-ameti fotokaardi, siis ühe nendest me peame peitma, sellepärast muidu nad hakkab siit tuubeldama. Praegu aga teen lambipirnis seal uuesti lahti. Sama on ka kõrgusmudelitega. Hetkel on mul siin üks kõrgusmudel olemas. Kui ma nüüd selle ära peidan, panen lambipirnist lukku ja ütlen apply ja okei. Siis sellega ma kaotan ära ka vastava satelliitpildi, sellepärast, et see satelliitpilt on seotud mul alati maapinna mudeliga. Nii et sellega ma pean arvestama, et ühe peidan ära, siis teine võib ka ära kaduda. Klikin uuesti Surface Layer peal ja klikin uuesti siin
elevation. Ja ütlen apply ja okei. Nüüd kui me korra rääkisime data source'is paletist ja rääkisime lahti selle struktuuri siin, siis sellelt samalt paletilt me leiame ka töövahendid või nupud, mis võimaldavad meil hakata sisse importima või liidestama, ühendama ennast veebiteenusega või siis ja importima faile. Et klikkides siin esimesel nupul ja alla suunataval noolel ma näen erinevaid failiformaate, mida siis saan InfraWorksi tarkvarasse sisse tuua. Ja siin tuleb tähele panna, mis laadi see info on ja valida selle järgi kõige sobivam formaat. Või kui ma soovin näiteks kasutada veebiteenust, siis selle jaoks on siin Add Database Data Source. Klik selle nupul, võimaldab valida veebiteenuse tüüp ja seejärel märkida ära ka teenuse aadress ja vajadusel ka kasutaja nimi salasõna hetkel cancel. Või liidestada end otse ArcGIS-i avatud andmebaasidega. Enne aga kui hakatakse andmed sisse tooma, on veel oluline kontrollida, millises koordinaatsüsteemis me oma mudeliga oleme. Ja seda me saame teha, kui oleme endiselt Manage paanil ja leiame Model Properties. Klik selle, ikka vasak klik. Ja kõige olulisem on siis pöörata tähelepanu sellele, et kui database, see andmebaas, mida ma ka näitasin File Exploreri vahendusel, kus see istub, et kui selle andmebaasi, ütleme siis koordinaatsüsteemi me muuta ei saa, siis muutame saame UCS, mis on User Coordinate System, ehk siis kasutajapoolne koordinaatsüsteem. Ja selleks, et toimuks ühildumine, et kui ma võtan näiteks Eesti koordinaatsüsteemis andmeid, mis siis on teisendatud XY-le, ja, et need tuleksid ka mul selles mudelis õigesse asukohta, siin on oluline, et ka siin see UCS oleks meil just nimelt vastav Eesti koordinaatsüsteem või kui me töötame mingis teises regioonis, siis vastavalt teise regiooni koordinaatsüsteem. Juhul kui ma olen neid koordinaatsüsteeme juba varasemalt tarkvaras kasutanud, siis mul piisab, kui ma klikin sellel allapoole suunatud noolel ja valin selle. Kui aga ei ole, siis klikin sellel gloobusel, seejärel otsin kõigepealt riigi, Estonia, ja nüüd siis antud juhul Eesti koordinaatsüsteemidest peaks ma valima just selle Estonia97.estonia. Nii et teen topeltlõpsu ja sellega on see UCS määratud. See on ka vajalik, kui ma hakkan näiteks siit infot välja eksportima selleks, et seda kasutada näiteks Autodesk Civil 3D tarkvaras. Ma näen lisaks siin tarkvaras ka ühte sinist perimeetrit, mis siis piiritleb minu mudeli ala. Soovi korral on mul võimalik seda siin vähendada ala suurust. Ja ma näen ka enda mudeli ala koordinaate, XY-id. Need XY-id siis kattuvad tegelikult juba selle vastava Estonia 97 koordinaatsüsteemiga. Need numbrid on selles mõttes ka hea meelde jätta, sest me vaatame, kuidas seda infot saab kasutada mõnes CAD-platformis. Mul on võimalik siin Model Propertise paletil muuta ära ka sõidude projekteerimise standardit. No hetkel me kasutame siin H2 metric ja saan selle ära muuta. Standardeid on võimalik ka ise redigeerida, aga seda siis läbi, ütleme, tekstifailide, mitte otse siin InfraWorks tarkvaras. Kuid eskiisi tähenduses on need üldlevinud standardid üldjuhul meile ka piisavad. Mul on võimalik kasutada läbi selle paleti siis ka mõnda riigi sisupaketti, Country Kits. Ehk siis kui klikin siin noole peal, siis oleksid need valitavad hetkel. Järelikult mul ei ole ühtegi installeeritud, näiteks Põhjamaade kohta, Norra, Rootsi on kindlasti olemas. Ja see annab meile, ütleme siis, lisaks töövahendeid, mis kehtivad selles regioonis. Võtame näiteks sõidude ristlõike, tüüpilise ristlõike, mis kehtib võib-olla Norras, Rootsis. Olles siin valinud vastava riigi sisupaketi, siis on mul ligipääs nendele stiilidele. Kuna ma hetkel muutsin UCS-i, siis klikin apply ja okei, mitte midagi selles mõttes mudelis endas ei muutu, vaid ma fikseerisin nüüd siis teisendatud koordinaatsüsteemi. Muideks, kui ma seda mudelit siin ka välja zoomin, siis ma taustal peaksin nägema ka gloobust, ja peaksin nägema siin ka Eesti kontuuri, kui hästi terav silm on ja ka ülejäänud maailmakaarti, nii et meie mudelid on alati selles mõttes gloobusel paigutatud. Sarnaselt näiteks ka Google Earth tarkvarale, et kus siis on ju samamoodi võimalik niiviisi zoomida. Zoomin tagasi uuesti enda põhivaatesse. Järgnevalt me juba vaatame, kuidas oleks võimalik kaasata siia näiteks Maa-ameti fotokaart, mis on ka mõnevõrra detailsem. Ja võib olla ka täpsem, ehk siis seda uuendatakse regulaarsemalt.
Muidugi ka InfraWorks tarkvara avatud andmebaasides või siis nendes andmebaasides, mida InfraWorks kasutab, uuendatakse vastavalt seda infot, mis tõttu iga uue tarkvara versiooniga või uuendusega võime siis tagada ka ligipääsu värskemale infole.